Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Riyatri Utami dan rekan saya Nenin Septiani. Kami dari kelompok 2 entomologi. Di sini kita akan melakukan pengamatan Tentang sebuah serangga. Serangga jenis ini dia memiliki keunikan yaitu bisa berjalan maju mundur di atas permukaan air tanpa tenggelam. Kemudian hewan ini termasuk dalam insekta, masuk dalam ordo apa tadi? Hemiptera. Nah, bagi kalian yang suka jalan-jalan ke sungai, terus di tempat-tempat air yang tenang, kalian bakal menemukan hewan ini. Mau tahu hewannya seperti apa? Mari tonton video ini sampai selesai ya. Check it out. Anggang-anggang berasal dari famili Geridae yang biasa kita temukan di perairan tenang. Serangga ini memiliki warna gelap dengan antena berbentuk silindris, memiliki sayap, dan juga tubuh berukuran 3-18 mm. Anggang-anggang bergerak di permukaan air untuk mencari makanan berupa serangga kecil seperti lalat dan juga nyamuk. Untuk menangkap anggang-anggang kita menggunakan bantuan jaring net. Nah, ini dia hasil penangkapan hari ini. Kita mendapatkan satu anggang-anggang yang selanjutnya nanti kita akan lakukan pengamatan di lab. Ikuti terus. Lakukan sampling di sungai tadi. Sekarang kita lakukan pengamatan di laboratorium. Kita akan mengamati di laboratorium itu yaitu Pengamatan di bagian kakinya khususnya, yaitu struktur dari kaki anggang-anggang. Kenapa dia bisa berjalan di atas permukaan air tanpa tenggelam? Mau tahu seperti apa morfologinya? Mari kita lihat. dia sampel dari anggang-anggang yang kita ambil tadi. Nah, selanjutnya kita amati di bawah mikroskop dengan menggunakan mikroskop cahaya. Dengan perbesaran, kita memakai perbesaran dari yang terkecil dulu, yaitu 10 kali 10. Anggang-anggang bisa berjalan di atas air sebab kombinasi dari beberapa faktor. Anggang-anggang memakai tegangan permukaan air yang tinggi dan kaki hidrofobik yang panjang untuk membantu mereka tetap berada di atas permukaan air. Kaki dari anggang-anggang berbentuk panjang dan ramping, sehingga berat tubuh anggang-anggang didistribusikan di atas area permukaan yang besar. Kaki yang dimiliki anggang-anggang ini dibungkus oleh sejumlah rambut halus dan rambut mikro.